วิร์กช็อปที่ท่านมีความชำนาญอย่างที่ตัวสัญญาณนะครับสำหรับวิทยากรท่านนี้ท่านเดินสายมาจน15 ประเทศนะครับก็ประเทศไทยท่านก็เป็นส่วนที่เราอยากจะให้ท่านมาสัมผัสกับเมืองไทยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับก็ถือว่าไม่เป็นทางการนักนะคะด้วยความที่เราก็เป็นญาติสนิทมิตรสหายหลายเจเนอเรชันมากนะคะก็เพื่อให้ได้บรรยากาศว่าเราจะเริ่มแล้วนะคะก็จะเข้าสู่พิธีการสักเล็กน้อยนะคะเรียนท่านคณาจารย์คณะศึกษาศาสตร์คณะครุศาสตร์และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านดิฉันมีความยินดีแล้วก็ปรับเรื่องอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดประชุมเรื่องสำคัญที่สุดคือ Action Research โดยผู้เชี่ยวชาญจากประเทศอังกฤษนะซึ่งท่านไม่ค่อยมีเวลานะคะได้รับเวลาจากท่านเนี่ยยากมากนะคะแต่ท่านก็กรุณาเสียสละเวลามาให้ในช่วงนี้ได้นะคะท่านนั้นก็คือดร. แจ็ค ไวท์เฮดซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านของ Action Research นี้นะแล้วก็โครงการพัฒนาบุคลากรศูนย์มหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมโครงการสวพ.ในระดับปริญญาโทท่านดร. แจ็ค ไวท์เฮดมาเพื่อคณาจารย์ในโครงการพัฒนามหาวิทยาลัยร่วมกับโครงการผลิตบัณฑิตระดับปริญญาโทสพวพ.นะคะทางสสวท.ได้ดำเนินการโครงการเป็นครูที่มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะคะเราเรียกย่อว่าสพวพ.ระดับปริญญาโททางการศึกษาปีการศึกษา 2556 นะคะเราเริ่มต้นปี 2556 เป็นปีแรกแล้วก็ด้วยทางสวเห็นความสำคัญของการที่จะพัฒนาบุคลากรของศูนย์มหาวิทยาลัยนะคะให้ได้รับความรู้เพิ่มพูนทักษะในการจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ตามกรอบหลักสูตรการฝึกครูที่ทางสทกับมหาวิทยาลัยร่วมกันกำหนดขึ้นโดยเชิญผู้เชี่ยวชาญซึ่งก็คือดร. ไวท์เฮดนะฮะที่มีความรู้และประสบการณ์ในการพัฒนาการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์จากต่างประเทศท่านไปมาแล้วนะคะ15 ประเทศในเรื่องของการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะเรื่องของ Action Research นะคะเพื่อมาพัฒนาบุคลากรของมหาลัยซึ่งสวท.ถือว่าเป็นพันธมิตรและเป็นเงื่อนไขหนึ่งในการที่จะทำงานร่วมกันในโครงการผลิตครูระดับปริญญาโทครั้งนี้ด้วยเพราะว่าโครงการที่กล่าวอันนี้คือการโครงการผลิตครูสพพ.ระดับปริญญาโทมีความสำคัญที่เป็นส่วนหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์ของประเทศของกระทรวงศึกษาธิการที่จะยกระดับคุณภาพของการศึกษาโดยการส่งเสริมครูที่มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ออกมาพัฒนาประเทศโดยเป็นครูนะฮะในโรงเรียนที่มีห้องเรียนพิเศษหรือโรงเรียนวิทยาศาสตร์ในประเทศไทยก่อนนะคะหัวข้อในการจัดประชุมปฏิบัติการในครั้งนี้ก็คือเรื่องของการทำวิจัยในชั้นเรียนหรือ Action Research ถือว่าเป็นเป้าหมายที่สำคัญอย่างหนึ่งของโครงการสพพ.ระดับปริญญาโทนี้เนื่องจากว่า Action Research นี้เกี่ยวโยงสัมพันธ์กับหลักสูตรข้อบังคับของสพพ. 3 ด้านนะคะก็คือด้านที่1ก็คือด้านการวิจัยเชิงคุณภาพด้านที่2คือด้านการจัดทำวิทยานิพนธ์ด้านที่3ก็คือด้านของการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูโดยโครงการสพพ.มีวัตถุประสงค์ให้นักศึกษาได้มีความรู้ความเข้าใจในการทำวิจัยในชั้นเรียนเป็นอย่างดีทางโครงการต้องการให้นักศึกษาได้เรียนวิชาการหรือได้เรียนเรื่องของการทำวิจัยในชั้นเรียนตั้งแต่ปีการศึกษาที่1นะคะอันนี้ถือเป็นแผนที่เราวางร่วมกันว่าทำอย่างไรถึงจะให้นักศึกษาปริญญาโทนี้จบได้ใน2 ปีตามเงื่อนไขเพราะว่าจะต้องมีเรื่องของอัตรารองรับที่จะต้องออกมาชนกันนะคะเพราะถ้าเด็กจบเกิน2 ปีก็จะเป็นปัญหาในการบรรจุกับสพท.แล้วนะคะแล้วก็แผนการบรรจุก็จะไม่เป็นไปตามนั้นอัตราที่เราขอไปเพื่อให้นักศึกษาได้บรรจุนะคะของแผน
ตามโรงเรียนที่ขอไปที่สกท.ก็จะเกิดปัญหาเพราะฉะนั้นถือว่าการเรียน2 ปีให้จบเป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งในส่วนที่มีความเกี่ยวเนื่องกันตามที่ฉันได้กล่าวแล้วคือเรื่องของการวิจัยในชั้นเรียนการทำวิทยานิพนธ์การฝึกประสบการวิชาชีพครูเนี่ยนะคะก็จะทำให้มันสามารถสำเร็จไปได้ตามแผนในการเรียน2 ปีนะคะโดยเรียนเรื่องของการวิจัยในชั้นเรียนในปีการศึกษาที่1นะคะคิดว่าเป็นปี 1ในเทอม2นะคะเพื่อให้นักศึกษาสามารถนำความรู้เชิงทฤษฎีนี้ไปใช้ระหว่างในการฝึกประสบการวิชาชีพครูแล้วก็พัฒนาวิชานิพนธ์ของตัวเองในระหว่างที่อยู่ปี2นะคะในการนี้สสท.จึงได้เชิญผู้เชี่ยวชาญมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้ความรู้กับเรานะคะเป็นการจัดประชุมปฏิบัติการครั้งนี้แล้วก็นำเสนอแนวทางแก่อาจารย์มหาวิทยาลัยที่เป็นศูนย์ของโครงการสกท.ให้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เพิ่มพูนความเชี่ยวชาญให้มากยิ่งขึ้นและนำความรู้นี้ไปถ่ายทอดให้กับนักศึกษาสกท.ทั่วประเทศดิฉันเชื่อมั่นอย่างยิ่งเลยนะคะว่าพลังสำคัญของชาติในการผลิตครูสกท.ที่มีคุณภาพนะคะเราผลิตไม่มากปีหนึ่ง580และที่คัดมาก็ได้ไม่ถึงเนื่องจากเราไม่ได้เน้นคุณปริมาณเราเน้นคุณภาพว่านักศึกษาที่เราเลือกมาเนี่ยคุณภาพต่ำที่สุดได้300เราก็เอาแค่300นะคะเราก็จะไม่ลดคุณภาพของนักศึกษาที่เราเลือกขึ้นมาเพราะปีนี้เป็นปีแรกเราต้องการแสดงให้สังคมและผู้ที่เกี่ยวข้องรู้ว่าแม้ว่าเราจะไม่ได้ตามเป้าแต่เราก็จะถือว่าสิ่งที่เราได้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็จะพัฒนามันให้ได้มากที่สุดดีที่สุดนะคะเพื่อจุดประสงค์ของประเทศชาติก็คือได้ครูที่ดีและได้ครูที่เก่งออกมาเป็นกำลังสำคัญของวงการศึกษาด้วยนี่คิดว่าถ้าพวกเราพร้อมใจกันที่จะทำตามเป้าหมายอันนี้แล้วก็เป็นความร่วมมือของขณะนี้มีเพียง9 มหาวิทยาลัยปีหน้าอีกหลายมหาวิทยาลัยพร้อมที่จะเปิดนะคะท่านที่เป็นผู้แทนของ9 มหาวิทยาลัยนี้ต้องถือว่าเป็นผู้บุกเบิกนำสำหรับโครงการนี้เราก็หวังมากๆนะคะว่าท่านพร้อมที่จะก้าวไปพร้อมกับสสท.นะคะแม้ว่าจะมีขวากน้ำแม้ว่าจะมีหลุมบ่ออะไรก็ตามเราพร้อมที่จะแก้ไขนะคะปรับปรุงร่วมกันเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพของการผลิตครูที่ดีตามเจตนารมณ์ของโครงการแล้วก็เจตนารมณ์ของประเทศชาติอย่างยิ่งค่ะดังนั้นคิดว่าหัวใจสำคัญของการพัฒนาการเรียนสอนก็คืออาจารย์ผู้สอนที่เป็นครูของครูนะคะถ้าเราอยากได้ครูดีเราก็ต้องมีครูของครูที่ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นการพัฒนาแผนพัฒนาและเพิ่มพูนคุณภาพศักยภาพของอาจารย์มหาวิทยาลัยเป็นแผนหนึ่งที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการผลิตครูระดับปริญญาโทในปีการศึกษา56นะคะสท.วางแผน2 แผนนี้คู่ขนานกันไปนะเพื่อให้ท่านได้รับความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆดิฉันเชื่อว่าท่านมาจากคณะศึกษาศาสตร์ครุศาสตร์ท่านมีอยู่แล้วแหละนะคะท่านได้เรียนมาแล้วแน่ๆแต่เรื่องใหม่ๆเหล่านี้ประสบการณ์เหล่านี้จะทำให้เราได้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นในมุมมองต่างๆที่จากต่างประเทศแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับมหาลัยเดียวกันเช่นกันนะคะจึงคาดหวังว่าอาจารย์ทุกท่านที่ผ่านการประชุมปฏิบัติการครั้งนี้จะสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปปรับใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์อย่างมีประสิทธิภาพและก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกระบวนการทำงานนะคะกระบวนการเรียนการสอนเชิงคุณภาพของมหาวิทยาลัยในโครงการสกท.ต่อไปนะคะขณะนี้ดิฉันคิดว่าพวกเราพร้อมแล้วก็ได้เวลาที่ดีมากๆที่จะเริ่มต้นของการประชุมปฏิบัติการเรื่อง Action Research และขอบพระคุณท่านวิทยากรนะคะท่านศาสตราจารย์ดร.วณิภารอดแรงค้าแล้วก็ทีมงานที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการดำเนินงานทุกอย่างในครั้งนี้ให้ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งแล้วก็ขอเปิดการประชุมปฏิบัติการเรื่อง Action Research ครั้งนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเราคงจะเข้าใจถึงวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับโครงการนี้ผมขอกราบเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ดร.วรรณภา วัฒน์แหล่งค้านะครับชี้แจงเป้าหมายวัตถุประสงค์ของการจัดเวิร์กช็อปครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญครับคืออาจารย์คะให้เข้าใจตรงกันวันนี้เรามาเวิร์กช็อปในเรื่องของ action research โอเคนะคะอย่าให้เกิดความแตกต่างระหว่าง action research กับ classroom research นะวันนี้ action research อาจารย์ก็เคยอะไรนะคะแนะนำเด็กปริญญาตรีมาแล้วใช่ไหมคะเด็กหลักสูตร5 ปีเขาจะต้องทำงานวิจัยนะคะก่อนที่เขาจะจบเพราะฉะนั้นเราก็คาดหวังว่าอาจารย์คงจะมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับ action research มาเรียบร้อยแล้ว action research มีหลายโมเดลนะคะตั้งแต่เคิร์กเลวินจนกระทั่งถึงนะคะวันนี้ครูก็เชิญดร.ไวท์เฮดนะคะมาพูดเกี่ยวกับ action research ในโมเดลของ University of Bath นะคะโดยใช้ทฤษฎีซึ่งเราเรียกว่านะคะ living theory นะคะที่เราเปรียบเทียบกับที่อาจารย์เคยสอนนิสิตเกี่ยวกับการทำวิจัยกับวันนี้ที่อาจารย์จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวิจัยปฏิบัติการคือจะใช้คำว่าวิจัยปฏิบัติการหรือบางคนอาจจะใช้คำว่าวิจัยเชิงปฏิบัติการก็แล้วแต่เขานะแต่ภาษาอังกฤษคือ action research การอบรมครั้งนี้นะคะเนื่องจากว่าเราผลิตเด็กพรีเมียมในอนาคตบางสถาบันอาจจะต้องผลิตเด็กซูเปอร์พรีเมียมเพราะฉะนั้นมีเดียมของการที่จะคอมมิวนิเคชกันนะคะจะต้องเป็นภาษาอังกฤษครูไม่ได้มาอยู่ในนี้เพื่อที่จะ translate จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะคะนี้ถ้านะคะอาจารย์มีคำถามใดๆก็ตามที่อาจารย์ไม่เข้าใจอาจารย์สามารถคอมมิวนิเคชกับดร.ไวท์เฮดได้นะคะครูจะมีบทบาทตรงที่ว่าตอนเช้าของทุกวันครูอาจจะมาบรีฟว่าแต่ละวันนะคะเราได้พูดคุยอะไรมาแล้วบ้างหรือถ้าอาจารย์ยังไม่คุ้นเคยกับดร.ไวท์เฮดและอยากจะถามคำถามบางคำถามอาจารย์อาจจะมากระซิบกับครูก็ได้ครูจะถามให้นะคะความคาดหวังของสสวท.ก็คือว่าขอให้อาจารย์มีแนวความคิดเกี่ยวกับเรื่องของ action research เพราะนิสิตจะจบภายใน2 ปีได้ก็จะต้องทำ action research การทำ action research เราทำในลักษณะซึ่งเป็นปริญญาโทเพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมครูถึงต้องเชิญนะคะดร.ไวท์เฮดนะคะจาก University of Bath มาเพราะว่าที่ University นี้เขาทำ action research ในระดับของปริญญาโทและปริญญาเอกไม่ใช่เพียงแค่มาทำไมคะพูดเกี่ยวกับท็อปิกของ action research แต่อันนี้เขาเอาไปปฏิบัติจริงนะคะโดยนิสิตของเขานะคะจบปริญญาโทและปริญญาเอกด้วยการทำ action research มาในวันนี้ดร.ไวท์เฮดเนี่ยเอานะคะข้อมูลต่างๆมาให้อาจารย์เยอะมากๆบอกได้อย่างนี้เลยนะคะเยอะมากๆที่เราทำรูปเล่มให้อาจารย์เนี่ยเป็นเพียง 1%เราไม่สามารถจะทำเล่มโตหนาให้อาจารย์ได้เพียงแค่ทำไมคะฟิลเทสเฉยๆแต่อาจารย์จะเรียนรู้จากอะไรคะที่ติดอินเทอร์เน็ตให้อาจารย์เสถียรไหมคะเราให้อินเทอร์เน็ตแล้วให้อาจารย์ดึงเอาคอมพิวเตอร์ของอาจารย์เนี่ยมาด้วยเพื่ออาจารย์จะได้กดไปแล้วก็ดูไปว่าเราจะหาเปเปอร์ของ action research เนี่ยอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นอาจารย์จะกลับไปที่สถาบันของอาจารย์ในการที่จะสอนนิสิตของอาจารย์อย่างทำไมฮะข้อมูลเต็มไปหมดเลยนอกจากนี้ดร.ไวท์เฮดก็ยังมีเว็บไซต์สำหรับ action research สำหรับอาจารย์จะได้ทำไมฮะ connect กับนะคะอาจารย์ไวท์เฮดที่อังกฤษด้วยนะคะก่อนอื่นนะคะครูขอแนะนำดร.ไวท์เฮดนิดหนึ่งนะคะครูจะไม่ใช้เวลามากในการแนะนำนะคะคืออาจารย์จบ PhD จาก University of Bath นะคะครูก็เพิ่งไปมาเมื่อสักปีที่แล้ว6 เดือนที่แล้วนี่เองนะคะไปติดต่อกับอาจารย์มาไปติดต่อเลยเพราะว่าaction research มาเยอะก็เลยอยากจะไปเจอตัวจริงแล้วก็ได้ติดต่ออาจารย์มาเพื่อที่จะมาทำไมคะพูดเกี่ยวกับ action research ให้กับท่านอาจารย์ทุกคนฟังนะคะปัจจุบันเนี่ยนะคะท่านเป็น adjunct professor จากที่ Liverpool
Folk University และอาจารย์ก็มีเว็บไซต์ของอาจารย์โดยเฉพาะเลยที่ทุกคนสามารถที่จะติดต่ออาจารย์ได้ www.actionresearch.net นะคะก็เดี๋ยวอาจารย์ไม่ต้องจดจากครูนะคะเดี๋ยวจะไปทีละอะไรเว็บไซต์เลยอาจารย์จะได้เอกสารเยอะแยะมากเลยนะคะแล้วอาจารย์ก็คุมวิทยานิพนธ์นะคะทำหน้าที่เป็นคุมวิทยานิพนธ์ปริญญาโทและก็ปริญญาเอกทางด้าน Action Research เมื่ออาจารย์เกษียณอายุอาจารย์ก็ยังเป็นอะไรฮะ examiner นะคะคือต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะเป็นอะไรหลักสูตรสำหรับ research base นั้นเวลาเราจะทำ research เราก็ต้องให้ผู้อ่านภายนอกในการอ่านอาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งในการอ่านงานวิจัยนะคะเพื่อที่จะบอกว่าใครสมควรจบหรือไม่จบนะคะก็เป็นผู้อ่านงานวิจัยแล้วก็นะคะทีเวิร์กช็อปที่อาจารย์จัดนะคะอาจารย์จัดที่อาจารย์สุพลบอกว่าจัดหลายประเทศมากเลยเพราะฉะนั้นต่อไปนี้อาจารย์จะต้องบวกไทยแลนด์ลงไปในอะไรคะเวิร์กช็อปของอาจารย์ด้วยนะคะจัดทั้ง UK แคนาดาออสเตรเลีย US มาเลเซียญี่ปุ่นกรีซนอร์เวย์โครเอเชียไชน่าเคนยาโมซัมบิกเซาท์แอฟริกาไอร์แลนด์เช็กนะคะและบราซิลดังนั้น the last country is going to be Thailand นะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากอาจารย์ไว้ด้วยทุกคนนะคะเราคาดหวังว่าทุกคนต้องอยู่นะคะแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับอาจารย์เราไม่คาดหวังว่าอาจารย์จะหายไปในระหว่าง5 วันอาจารย์เข้าใจครูใช่ไหมคะนะคะความคาดหวังของเราสูงมากสวทสูงมากๆเลยเราไม่คิดว่าอาจารย์จะหนีไปในระหว่างเวิร์กช็อปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอาจารย์หนีไปในระหว่างเวิร์กช็อปช่วยบอกอาจารย์บรรทิพาอาจารย์บรรทิพาก็จะได้เรียนให้กับอะไรคะอาจารย์ไว้ให้ทราบเพราะจากการอบรมเมื่อ2 ครั้งที่ผ่านมาอาจารย์ขาวันสุดท้ายเหลืออยู่10 คนจาก40 คนอาจารย์คิดเอาก็แล้วกันว่าวิทยากรจะรู้สึกอย่างไรอันนั้นเป็นการประเมินโดยตรงเลยนะคะโดยไม่ต้องใช้ใบประเมินที่เราแจกนั่นขออาจารย์อยู่ Action Research เนี่ยหวังว่านะคะขอให้อาจารย์อยู่จนตลอดถึงวันศุกร์นะคะถ้าไม่เข้าใจสงสัยอะไรอาจารย์ถามอาจารย์บรรทิพาได้นะคะอะไรที่ครูสามารถช่วยเหลือคุณได้โปรดบอกเพื่อทำให้อาจารย์ทุกคนประสบความสำเร็จในการทำไมคะอบรมครั้งนี้ค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะครูจะไม่เสียเวลาครูก็จะเปิดฟอร์ให้กับ Professor Whitehead ซึ่งอาจารย์รอมา2 วันเต็มเลยนะคะอยากที่จะเจอกับอาจารย์มากๆเลยครูบอกอาจารย์ว่าอาจารย์น่ารักทุกคนอาจารย์ต้องเข้าใจคนไทยถ้าถามคำถาม1 คำถามเวลารอคำตอบอาจจะนานกว่า3 วินาทีอย่าตกใจนะคะขอบคุณอาจารย์มากๆเลยOkay, I will give you the floor. You can, talk with my participant, and if they have any question, they will ask you. Okay? Thank you. Yes. Could I ask? Can you hear me at the back? If I don't use the microphone, can you hear? Yes. Oh, that's good. I'd just like to say thank you for that introduction, because it is a real pleasure to be here, and I usually videotape some of my own presentations so that I can actually look and learn about how to improve my practice. And I should just like to also thank the Ministry for inviting me, and in particular IBST, for the invitation to come to talk with you. Action research has been a passion of mine for the past 40 years, and it is a very different kind of research to the one that I did as a scientist when I got my first degree in chemistry and physics, and then did some research in electrochemistry before I became a teacher, and I started to research my own practice in my classrooms with questions that focused on my pupils' learning. It was a very different kind of research, action research, to the one that I was used to as a scientist. And that is something which I imagine science teachers will need to change the nature of their research as they focus on improving their students' learning. Now, I want to begin by pointing out a big change in the way in which an action researcher will go about communicating, because for the last nearly 30 minutes, I have seen you looking at the speaker in silence.
So your mode of learning, we say, is a transmission mode. The teacher is at the front, as I am now, talking to you. There is very little engagement in conversation around the room. Now that needs to change in action research. Action research is very much to do with asking questions, to do with conversation, to learning together cooperatively. So I just want to show you how easy it is to change this kind of space where you're standing and I'm standing as the teacher and you are simply listening. Now, before I do that, I want to say we will have a break at 10:15. It's not in the program, but we will have breaks during the morning, 10:15 to 10:30, and then in the afternoon to have a break for just refreshment, but also, and this is important, to talk together, and we say informal conversation. Because in your conversations together, some of the most important learning takes place. Now, I'd like to check two things. Because I speak no Thai, I do not have an ability to communicate with you in the normal language you use every day. So, am I being understood now? As I speak to you, is my English understandable to you? Or am I speaking too quickly? Or are there difficulties? Because there will be people in the room that can help me to communicate. And as I said, I only have one language, and that is English, where you are already listening to me in a different language. So, could I ask, is there anybody that, if you like, is having difficulty understanding me, or am I okay speaking like this? It is okay. Yes, well, I hope you can understand. As I say, I will speak in a way that I will check with you to see that I am being understood. Now, before I ask you whether you have any questions yourselves, because we learn through question and answer. I have learned in my 40 years as a teacher that most of my students learn through asking questions rather than just listening to me. A dialogue and conversation is by far the best educational kind of learning. And what I want you to do now is this. I want to change the nature of, we call the pedagogy, the nature of the learning in this space. At the moment I can see you all looking at me, very attentive. You are all facing this way. I now want to change this by asking you to turn round to the people behind you, and if there is a table where you've only got one or two, please make sure that you're with other people. You can talk with other people. So if you have a four there, that you can actually just turn around. Some people stay facing the front, so you've got a group of you that are paying attention to each other and asking yourselves what it is you're doing here. Why are you here in this room, in this workshop? What is it that you might like to learn? What is it that you feel that you might like to ask as a question to help me to respond in a way that is useful to you? But as I ask you to do this, it will change completely the nature of the teaching and learning. So it will move you now into a conversation with each other. If you don't know each other, as you turn around, introduce yourselves. Some come from the same universities. Others are from very different universities. So just introduce yourselves and talk. It will be 5 minutes just to talk together just about the kind of things that you would like to learn from this workshop. And I will then stop and I will ask for the kind of questions that you feel that you would like answering. Now this is very different in terms of, we call the pedagogy, than you just listening to me.
A lot has now got to come from you as members of the workshop. So I will now just pause and ask you, for example, but before then, if you two can turn around, yes, introduce yourselves, see what it is that you might like to get from the workshop. So you organise yourselves just to do this now, as I say, just 5 minutes, and then we'll come back together and we'll share some of your ideas. So could you do that, please? Thank you. To control, yeah? But I want you to really, when you're talking together, to finish what it is that you're talking about, rather than just pay attention to me, because your conversations are the really important part of these workshops. And I want to try and encourage you to see that doing this with the children in schools is also very important. Now, in England, when I work with the groups of teachers, I can hardly control them. The noise in the room as they are talking is very high. There is a lot of laughter. There is a lot of sharing. Now, this has taken several years to develop, because when I began, the teachers were very quiet. They were used to just listening, as their pupils are. But what I want to do now, if you will, is to just tell me anything that you've actually been talking about, where you might have a question for me, or something of interest that you want to make sure that the workshop actually deals with. So if you've got something that you're feeling, yes, I want to bring this to Jack's attention, I want him to deal with it during the workshops, this is what I'd like you to do. So the group over here, again, you were very animated. We say animated. You were talking together, there was laughter. Do you have anything that has come out of your conversation that you're feeling, yes, I would like to share? Yes. Good. You may have to speak out, so that it is a large room. Yeah. And could you give your name, please, and the university or the institution from which you're from? Thanks. Good morning, Dr. Whitehead. My name is Pan. I'm a lecturer of science education from Thailand University. And our group, we talk about our experience of doing action research, and also when we are the supervisor try to supervise student doing action research. One of our member said that our idea about action research is very limited. We know that when Ajahn Wantipa, she said about there are many models of doing action research. Like our member think that we are familiar with the model with starting from like plan, act, observe, and so we are quite surprised to know that there are other models, and when she mentioned about the theory behind the Bath University model is living theory. This is the new term for us. And one member that talked about really popular handbook of doing action research written in Thai. And one page, there is a diagram that shows that there are many research methodology of doing action research. Like 1/4 is very quantitative. Like we use like inferential statistic to doing action research. And Dr. Chatri, he said that may not correct. It's incorrect because like the philosophy behind action research is like a critical theory or interpretivism.
but that methodology is positivist. So we eager to know from your point of view exactly what it is. Thank No, you I so like much. that very much. I hope to be as clear as possible. And those were very good responses, yes? Would you like to? And it would be good for me to hear your names. And I do apologize again because it will take me some time just to learn how to say your universities and your own name. So please just say who you are on the university. This will be helpful. Thank you. I am Mr. Supot from Rajpat Sonsuntha University. The point that we have discussed in our group is only 2 points. The first point is that why we are here, what we are going to do during the workshop. We are here because we have the responsibility of launching the dissertation or the study of our master degree student to help them to finish within 2 years. And one point is that the workshop help us about understanding the conducting research. And one point that Dr. Wantipa raised this morning is that there are some commonality and differences between the action research and classroom research. So all of us in the group like to hear the commonality and the difference from you. And the other point is that there are doubts about doing this kind of research, whether it's concerning about the qualitative research or the statistical research that use some high statistic or not. And the last thing that we think about the dissemination of the research. How do we disseminate and take some result to the public? Very good. Yes, again, excellent questions. I will stop after I've answered these 2 questions and ask if there are any more before we have a break at 10:15. But I want to make sure that what I'm saying is of direct use to you. So if I start with the questions here about the nature of action research, because there are different schools of action research, as you've rightly said. In 1953, the very first textbook on action research in education was published, and it was by a man called Stephen Corrie in the United States. Before that, a sociologist, a social scientist, Kurt Lewin, had developed the action reflection cycles that you mentioned, plan and act, observe, that notion of the action reflection cycle, which I think all action researchers use in some form or another. So we do share as action researchers that systematic form of inquiry, that we have concerns, we imagine what to do, we act and we evaluate and we modify. There is that, all scientists, I think, scientific inquiry actually uses a similar kind of action reflection cycle. Now, if you'd looked, if Google existed in 1953, you would have found one textbook on action research in education. It was on action research to improve school practices. And it had at its centre the value of democracy. That the action researchers to improve school practice were focusing on demonstrating more democratic forms of inquiry within schools. Now, since 1953, if you Google now, you will get millions of references, literally millions of references to action research publications. Briefly, you will see that there are a number of schools of thought that developed in action research. In the 1980s, Wilf Carr and Stephen Kemmis were 2
researchers who were influential in developing what is known as a critical theory approach to action research, and they grounded their ideas in the work of the social scientist Jürgen Habermas. And this idea of Willf-Carlstein chemists was that we needed, as action researchers, to understand the political and economic structures in our societies that influenced what we did. So the primary thinking behind a critical approach is that you strip away the influences on the politics and the economics, so you understand what it is that is influencing you in your society. And that idea of a critical theory approach starts with the theory of a social scientist. Now, is that understood, that the critical theory school draws its insights from a theory in the social sciences, which was Jürgen Habermas's, where he talked about various kinds of interests. There were practical, theoretical, there were technical interests. Now, there are other schools. John Elliott in the UK developed some work by this very famous educational researcher in England called Lawrence Stenhouse. And John focused much more on interpretive work by this man called Gadamer, where the idea was you look very carefully at the meanings that you construct in relation to your experience and what you do. And that came from the University of East Anglia with John Elliott. Then in the 1970s, late 70s, I worked myself to develop what I call the living theory approach to action research. And in this approach, each one of you in this room is seen to have the capacity to create your own explanations of your influence in your own learning, in the learning of others, like your students and colleagues, and in the learning of the social formations in which you live and work. And by social formations, I mean your classroom, your university, your society. So it has got three different foci, a living theory approach. First, you look at your own learning. How are you influencing, your educational influence in your own learning? How are you, if you like, explaining your influence with your students? And this is what I will come back to as I encourage you to bring data to show that you're having an influence in the learning of your students. And the third element is this idea that you're also living and working within a social formation in Thailand, whether it is your school, your university, or your country, which is influencing what you do, but you too can influence the way in which this organization works. Could I just ask, is that clear? Because this is quite different to what you would do, for example, what I did as a physical scientist, that I would detach myself as an objective observer of a phenomenon. In a living theory approach, you don't do that. You actually examine yourself as the researcher trying to improve his or her own practice. You're actually theorizing because you're explaining your influence, and this is where you can contribute to knowledge, that each one of you here, I'm saying, is a knowledge creator. You can actually, and this comes to a point about dissemination. I can show you how you can get your work as action researchers published and recognized for the highest degrees that we have to offer, in master's degrees, in doctorates, and also published in international refereed journals. And this was very important for dissemination. But can I just check that as I say this about the action research and different schools, it may be that you prefer to become a critical theorist in relation to action research, where you would actually study, first of all, the work of, for example, Jürgen Habermas. In a living theory approach, you will actually start to explain your influence in your own learning and the learning of others. This is very important, to have some influence in the learning of your students and the learning of the teachers. For example, if you have master's students as teachers,
can you explain the influence you're having with your master's students as they try to improve the learning of their pupils in schools? And I'll show you how in England and in other countries we've worked on master's programs. There are good examples from Canada where the teachers in the schools have got their master's degrees being supervised by university lecturers to do the action research to improve the learning of their students. Now, could I just ask, again, is that clear in terms of the response to your question? Because, again, this is so important. And I'll just pause now before I show you in the booklet that you've got an action planner that actually I'd like us to start to fill in, to go through the action reflection process, but then to generate your own living theory of your influence. So I'll pause again just to ask, from the other groups, are there any more questions that you're feeling as you were talking that you would like to draw into the group to make sure that I've answered them? So any more questions that you feel as you were talking that we haven't covered so far? And I know it is difficult to speak sometimes in front of a whole group, but that was really good the way in which you've done that, and also to come and just talk. So anybody else that feels that they could actually just say what they were talking about in terms of their inquiries? Anybody here? Would you? I think there's a microphone there if you'd just like to try it. Would you? Thank you. That's really good. Alunlat Ramichannon University, Thaksin University. We just talk just a little bit. Just we come because we are faculty of science and we have to teach research for action research for teacher, and then we just want to learn how educator have to do research. No, that is really important. Before I answer that, is there anything else for any of the groups here where you feel that you could just say something that you were talking about that you could bring into the group? Because as I said to you, it is very important that you come forward with your questions and ideas, because it is you that is going to improve practice. It is you, in your context, that is going to generate knowledge. I cannot do this for you. It has got to come from you. So is there anything that you're feeling here? It's funny, isn't it, where you were all talking a lot. Yes? We do. And then I'll come back here just to ask if there's anything. My name is Charlie from Thailand University. As you mentioned about action research in terms of living education theory, and we have to look at ourselves, our learning, and our influence on student learning. In our group, we have talked about this case, and we would like to know what are differences between action research and self-study research, because self-study research, in our point of view, we have to think about ourselves also, our learning. Thank you. Okay, so the question was, what is the difference between the action research and the self-study? Okay, now before I answer that, because in 1993, I was a founder member of the self-study of Teacher Education Practices Group in the American Education Research Association. And I'm also a member of the Action Research Group in AERA. So I'm very interested in that question, and I'll answer that. But could I just come back here, because I'm sure as you were talking, you were raising interesting things. Is there anything there with the back group? You're not going to get away because you're at the back. Would you like to? Yes? Thank you. Yes?
on? Will it work? Somebody's going to try and help, I think. Good. Good morning. So I'm Piyakon from Thaksin University. So in our group, we are discussing about how we just look at the problem in the classroom. Sometimes it's just a small topic. It's just a special for a small group. So how we exchange this problem to be the research, or how to make it for enough for the master degree for our students. So that's our discussion. Good. Okay, so that I think is of interest to quite a number of people, especially this idea of the master's degrees. So I will focus on the master's degrees when I've answered the one about the self-study and the action research, and show you resources on the web that you can access. And I see quite a number of you have already got your computers working. And I'll check in a moment how many of you can access the web and get the resources that I'll be talking about. Because these are freely available for you, and I'm hoping that you will learn how to download them, where to access them, so you can use them from the teachers around the world. Okay, so is there anything else from that group at the back before? Yeah? My name is Shubwan Kausaiha from Thailand University. I talked about the actual research with Ajahn from Khon Kaen, demonstration school, Khon Kaen University, and she tried to plan about how to do the actual research in school, demonstration school, and her major is physics. And she will do some actual research with the teacher from demonstration school on physics, but not specific topic for the whole semester. But I'm not sure that for the actual research we have to plan for specific time or specific contents, not for the whole semester. Okay, this is my problem. Okay. Good. So I'll first of all just have a look at that question about self-study and action research. Now, all action research involves a self-study. The key question of an action researcher is, how do I improve what I am doing? That key question, which all of you, I think, are having to ask yourselves, because you're trying to develop action research in schools, you're trying to work on inquiry learning in a way that not many people in Thailand, I think, have actually got experience of doing. So you are having to take responsibility for trying to improve your own practice whilst you're doing new things, you're innovating. And this idea that all action research is a self-study. You cannot do action research without studying yourself. Okay? Now the difference is that not all self-study is an action research process. That for self-study to become action research, you need to go through an action reflection cycle, which if you're doing, for example, self-study, you needn't go through that systematic action reflection cycle. You could, for example, in self-study, develop what we call a narrative, a story about your history. You could just look at how you have come to believe what you believe. You could look at your history in family. You could look at your history in terms of spiritual beliefs. And you could tell that story as a self-study. So there is nothing within the self-study that says that you've got to be improving your practice. There is nothing within self-study that says
you need to systematically go through the action reflection cycles. But in the action research, you have to study yourself as you're working to improve your practice. It is often the case that as you try to say what an improvement is in your practice, you look back at your history, you look at your biography about who you are as a person, about what your values are, so that you can explain to people why you're doing what you're doing, and also justify something you say is an improvement. A lot of the students I have worked with had difficult experiences when they were young. Some of them were not given the opportunities that they really did deserve in terms of their abilities. And as they've become adults and gone into teaching, they have worked very hard to improve the learning of children who are not as fortunate as many others. We call those the vulnerable children, the children that come from families who have actually not had many advantages. But to understand why those teachers are so passionate about what they're doing, you need to understand their biography. You need to understand from a self-study why they value what they value. So this is the big difference between a self-study, where you needn't look at your own practice to improve it, you needn't go through the systematic action reflection cycles. But at the same time, with a self-study, you really do need to understand the values you actually hold in what you do. Could I just ask, are you okay with that? Yeah? Because that is a very important difference between the action research and the self-study. And as I say, I belong to both special interest groups in the American Education Research Association, because I like very much the people that are doing both the self-study and the action research. Now the question of the problem of the master's dissertations and supporting the master's dissertations when you yourselves might not have got your own master's degrees or your doctorates through action research. Now, I was fortunate in 1971-72 when I got my master's degree in psychology. I was a positivist scientist. I was a head of a science department in the secondary school. I was studying part-time philosophy and psychology, and I did my master's in psychology part-time, and I used the traditional scientific approach of a controlled experimental design. I actually used a statistical analysis of covariance to test the influence of the independent variables. And it was only halfway through that inquiry as a head of science that I came to see that my approach was not answering my question. My question was, how do I improve the scientific understanding of my pupils? What I found I was doing, and I'm not blaming my psychology tutors, but I was actually testing the validity of a couple of theories in psychology. I was looking at Piagetian, what is called Piagetian cognitive stage theory. I was looking at Gagnet's theories of learning. So it took me a long time to understand that I was not answering my question, how do I help my pupils to understand scientific inquiry? I was actually doing scientific experiment to test the validity of the psychological theories. Do you see the difference? Now, when I understood the difference, I then started to trust my own ability to reflect on what I was doing as a science teacher with my pupils, and I started on my action research process. But it meant moving away from what the academics in the university were telling me was educational theory. I will just mention this and you see if I can be understood here, because this is very important for my own development. I was studying philosophy and psychology and sociology of education at the same time as I was actually a head of science at a science department in the secondary school. My professors in the university were telling me that educational theory
was made up of philosophy, psychology, sociology, and history of education. So to learn educational theory, I had to learn my philosophy, my psychology, sociology, and history of education. It took me 4 to 5 years to understand that my professors were making a mistake, and it was a very big mistake. The mistake they made was to take my explanation for my practice and the principles I used to explain what I was doing. And this is in their own words. This is one of the proponents of the disciplines approach, Paul Hurst. He acknowledged this mistake in 1983, 12 years after I'd actually felt they'd made this big mistake. He said that he believed that my practical principles were at best what he called pragmatic maxims that had a first crude and superficial justification in practice, that in any well-developed theory would be replaced, and that's important, that would be replaced by principles with more theoretical justification from philosophy, psychology, sociology, and history. Now, the big difference that I felt I needed to make was to go into the university, and this is why I left science teaching and I started to work at Bath University to see if I could help to reconstruct educational theory. Because when I was studying educational theory, the professors were saying that my practical principles would be replaced by principles from philosophy, psychology, sociology, and history. I was convinced from working with my pupils that my explanations of what I was doing and why I was doing it could develop valid explanations of my influence, which did not require me to replace those principles by ideas from philosophy, psychology, sociology, and history. Now, this is a very important shift in the nature of educational theory that I'm saying that each person in this room can contribute to, because you have vast knowledge in depth and extent in this room as educators. Enormous knowledge embodied in who you are and what you do. We need, and this is where the action research is so important, we need to bring your knowledge and make it public and shareable in the academic communities. And this is hopefully over the next 5 days, I hope that I will show you how you could do this in a way that excites you and you can see what this is. And the way I think you could start out, try and show you now just some of the resources and where you can access these to answer some of your questions. But it would be helpful to me, because I want to now focus on your question about the master's degrees. If you're supervising and helping people to develop their master's inquiries by action research, how might you do this? So I want to show you where you can access the resources that you might find useful. But could I just make sure that you've got access now to either a computer on the web, and I'll show you how you can get into my website, because I want everybody to be able to access this. And if you're not by somebody with this access, I will go through it on the screen. So could I just check? If you go into actionresearch.net, I'll just go into this myself so you can see. Now, my website is actionresearch.net. Now, could I just check if the people who've got access now to the internet, could you just go into, the HTTP www.actionresearch.net. Now, would you just show me, put your hands up, if you're actually now, you're accessing that. Could I just see how many people have got on their computers the actionresearch.net? Yes? Are you okay? Yeah? That's great. Are you okay there? You there? Yes, that's good. Because I want to make sure that you're actually able now to see how to access these resources from all over the world. Now, rather than seeing this as something you just read, think of this as, we call it an electronic portal. It's an electronic gate that is bringing into this room
the action research studies of teachers like ourselves from all over the world. All of the teachers have made their stories, their accounts for their masters and their doctorates freely available as gifts. They were all given these to me to say, Jack, you can actually use these freely, put them on your website, and you know yourselves, these are now flowing into this room, you have the technology, you're able to access that, if you've got the connection at home, you can actually go in and see what the teachers from different parts of the world are doing in terms of supporting master's students and themselves in their own master's and their doctoral degrees. So I'll just quickly show you one or two things that I hope you can actually access. Now, some of you, I know, are interested in the pre-service work. Now, pre-service, this shows the work of Professor Moira Laidlaw. Professor Moira Laidlaw is what is known as the Professor for Life at Ningxia Teachers University in China, where she worked for 6 years, developing the programs of action research. And she now works for our Open University. But some 20 years ago, she developed these ideas, which you can actually access, and she's produced this guide to give practical